Ende sian si Daud, Leon matu Adonai hamu aliaka anak ni debata, Lehon matu Adonai hamu liau dot hagogon, Lehon matu Adonai hamu liau ni gowagna, maksubba mahamu tu Adonai memakai pakaian pakhadohoan, suara di Adonai do di atas niaka aik, debata ni hamu liaun pagohon gonggur, Adonai do di atas aik akan nabolon, suara ni Adonai do magdongan hagogoon, suara ni Adonai magdongan hatongamon, suara ni Adonai do uponokon akka hau ares, jala dipunokon Adonai do akka hau ares di Libanon. Huhut panihal ni halon nasida dibaen, songon anak ni lobu nang Libanon nang Sirion sokok songon anak ni hogbo jalang. Suara ni Adonai do magura sunjilam ni abi. Suara ni Adonai do mampain humutal hangot longongan. Suara di hutal Adonai do halongonan kades. Suara ni Adonai do mampain marasa akatini. Jala di palanga do akatopak. Jala sude na di bagasan jogo nai madok ha muliaon. Makhabangsa do Adonai makohon aik na sumag. Jala makhabangsa do Adonai pabuaga jago go di saliling-liling na. Lehonon ni Adonai do sogot pagogo tu bangsonai. Tupahan ni Adonai do sogot bangsona magdame-dame.